Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Bidan Nopi dari Curhat Bidan TV. Pada kesempatan kali ini, saya akan memberikan informasi mengenai tanda-tanda mendengkur pada bayi yang tidak normal dan cara mengatasinya. Tapi sebelum video ini dilanjut, jangan lupa klik tombol subscribe dan nyalakan tombol notifikasinya agar tidak ketinggalan video terupdate lainnya. Dan jangan lupa ikuti sosial media kami yang tertera di deskripsi dan kunjungi juga website kami di www.curhatbidan.com untuk informasi yang lebih lengkap dan untuk tanya jawab langsung dengan saya sendiri. Bayi baru lahir cenderung bernafas secara berisik atau mendengkur karena saluran pernafasan bayi masih sempit dan berisi lendir. Mendengkur pada bayi akan hilang ketika saluran pernafasan bayi sudah berkembang sempurna dan bayi sudah mampu menelan ludah. Kenapa hanya masalah tidur yang berdampak besar? Ketika tidur terganggu, otak akan menerima sedikit oksigen daripada yang dibutuhkan dan sebaliknya mendapatkan karbon dioksida lebih banyak daripada yang dibutuhkan. Mendengkur pada bayi yang bermasalah. Mendengkur pada bayi jadi tidak normal jika terjadi pada bayi yang sudah berusia 6 bulan ke atas. Bayi mendengkur setiap hari dapat menjadi tanda adanya masalah yang lebih serius. Seperti yang pertama adalah iritasi saluran pernafasan. Bayi mendengkur seringkali disebabkan oleh adanya iritasi pada saluran pernafasan. Hal ini menyebabkan saluran pernafasan bayi mengeluarkan banyak lendir dan meradang. Penyebab paling umum adalah alergi dan infeksi virus. Yang kedua, sekat hidung miring atau deviasi septum. Septum adalah tulang yang memberi sekat pada hidung sehingga lubang dan saluran hidung menjadi dua. Apabila tulang ini miring ke satu sisi, akan menyebabkan terhambatnya salah satu saluran pernafasan. Yang ketiga adalah laringomalacia. Laringomalacia adalah kelainan pada bayi yang menyebabkan bayi bernafas dengan berisik dan mendengkur ketika tidur. Ketika bayi penderita laringomalacia menarik nafas, akan terlihat memiliki cekungan pada leher di atas lekukan tulang dada. Ada beberapa bayi dengan laringomalacia yang parah akan mendapatkan gangguan makan dan pernafasan. Yang keempat, sleep apnea atau apnea tidur. Apnea tidur pada bayi dapat disebabkan oleh kelahiran prematur, belum maksimalnya fungsi batang otak yang mengatur pernafasan, kelainan bawaan lahir pada jantung dan saluran pernafasan. Anak atau bayi yang mengalami apnea tidur cenderung mendengkur dan terkadang berhenti bernafas sekitar 20 detik. Dan yang terakhir adalah pembengkakan kelenjar amandel. Radang tongsil atau adenoid atau kelenjar amandel merupakan penyebab ngorok pada bayi yang cukup sering terjadi. Umumnya, kedua kondisi ini disebabkan oleh infeksi virus dan bakteri. Gejala radang amandel pada bayi bisa berupa meningkatnya pengeluaran air liur, bayi tidak mau menyusui, demam, hingga rewel karena kesakitan. Ada beberapa cara yang dapat dilakukan untuk mencegah bayi mendengkur. Yang pertama, bersihkan secara rutin hidung bayi. Yang kedua, buat lingkungan sekitar bayi bebas debu. Yang ketiga, hindari alergen atau penyebab alergi. Yang keempat, gunakan humidifier jika udara terasa kering. Dan yang kelima, memperbaiki posisi tidur. Bayi mendengkur saat tidur bukan merupakan hal yang perlu Anda cemaskan, terutama pada minggu-minggu awal setelah dilahirkan. Tetapi jika bayi mendengkur disertai gejala lain seperti sesak nafas, bayi tampak pucat, bibir dan kulitnya kebiruan, demam, atau menyebabkan ia sulit makan dan minum, sebaiknya segera konsultasikan gejala bayi mendengkur kepada dokter anak. Nah, itulah tadi informasi seputar tanda-tanda bayi mendengkur yang tidak normal dan cara mengatasinya. Semoga video kali ini bisa bermanfaat bagi Anda dan orang-orang di sekitar Anda. Terima kasih sudah menonton video kali ini. Jangan lupa like, komen, share, dan subscribe. Besar harapan kami mampu memberikan informasi kesehatan bagi keluarga Indonesia yang sehat dan sejahtera. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.